Trí, dó, náid, do, tá súil agam, hallo, bhríon an seo ag léamh na nuíochta as America. Don séúla febhra seachtaíoch tá clúdach an nuachtáin clúdathe le picturí de inimircí barálú a ceadaí uisteach faoi dheire nuair cathú rialúchain áardú feimúchain Donald Trump amach faoi inimircí agus ar héit agus gur ligú daoine ar eisisteach. So mar hampla in Airport JFK chumaic mar an Dr. Kamal Fadlala ó Sudan sáinniu, sé sin a fágúin áit a charta sa túdáin ó chuirte ar a bháthir. In Airport Dulles in Washington hí facas mrá Islamacha ag fáiltú raibh seanmháthir ceadaí ó eisisteach faoi dheire tar éis de cuairt ar a bhaile san Iarraich agus Los Angeles Sahar Muranovich a dheangal linn drifur Sarah Yarjani nuair a ligú ar eisisteach isise. Scéalta trúbhéalacha ach chuireann na ceartaíad faoi dheire nach eisteach gur bhfuil gach cuma ar Mheiriceá faoi láthair gúil an tír ag troid in aghaidh an uachtaráin ar son an chirt. Tá áardú an mhac tar éis rabharta scaoile de inimircí nó daoine a ráchónaí ar America agus nóir ceadaí ó eisisteach ag filiú ar an tíad arís feictar grúpaí ag strachailt chun dídeanathe a chur ar Tleán osclaíonn an scéal faoi seo ag campa dídean brothalach ar theorainn ar a teorainn idir an Chéinia agus an Tomáil agus áit rá cúpla scór smálach chua tríd na scrúdathe slándála agus leighis deirí sular dúrú le go raibh ceadach go taistil i Raig America. Tá an uachtaránacht á hástáil faoi láthair leis an cás cinniúnach seo leis a goibhlint seo. Is baireann á fola é an áiríre margheall ar inimircí. Arís feictar Trump ag cáine brethúna agus reachtóirí ag léirú imní ach tá an tuachtarán Trump ag brúchan cín agus ag íre comhharántais leis na cuairteannaí. Gan éach gá heachtain isteach in uachtaránacht
agus is túr doracha é seo do bhlianta chahannaí dlíthúile idir rialtas atá meáte an áward ratha a bhrise go háirithe I dtíobh teorannachaí na cuacht feidhmiúcháin. Tá ar a caint buí neamhiniúlacht hena féin agus bárthaisleacht agus tá ar ag rá go gatha an túchtarán agus iran éichint a thabhairt an nórbheartaíocht go háirithe I ndiaidh na bárthaislií seo go léir. Tá fiú na cúntóirí ag léirú imní faoin bhfuil ar siúl. Idir an dálín tá an ceannaire é féin frostrathe mar gheall ar an rudaí móra atá sé gur déanamh agus na deacrachtaí atá aige iad a chur gríis. Os glíonn an scéal cibé leis an uachtarán é féin ag socrú scéalta an lé ag bleacha an lé. Ach má sé tá is fearr an chuid in scéal léirú óispaint léirú is dócha is tíche. Téann cúntóirí a ggóirde lena chéile sa dorchadas mar ní hicinn siad chunas na lasca ní sodaise úsáid sa teach bán. Tá cuairteoirí ag fámaracht timpeall an tíháin ag tríal Morlan go dtí gnéim siad bealaí amach. Tá scíthán hir an tíháin doracha agus folamh ach bháin don ghríosaíthóir Stephen Bannon a chaithfean léitheantaí sé uairich le déag ag pleanáil ionsaithe eile. Is síimliam an chéad scéal eile cé nach bhfuil mór an le rágam faoi, agus sin an chaoi ina bhfuil grúpaí gnághine ag teacht chun cín ar fud na tíre le seasa sús in naoi ionadaithe cógála agus chun ceistanaí a chur orthu faoin bolasaithe agus faoin bleananaí. Agus úsáidtear mar hampla an grúpa NJ11th for Change. Sin grúpa atá ag díriú a chuid fuinneamh go léir ar Rodney Frelinghuysen an tionadaí as New Jersey agus mar chomhdháileadh má anadaí féin. Agus is ball mé féin den grúpa sin mar bhhailm
fánach de dagháil leis an grúpa seo gohíhí me amach céird a thorlói le Freilinghuisen. Is eisteach rud é má bhreanaíonn tú ar an éanú ceantar déag in New Jersey feice tú cho gerrymanderáilte tá an ceantar agus an chuí inar gearú súsa go mbeadh go bhíoch poblachtánaach an síochan. Ar éilíonn go scéal idirnáisiúnta agus an Brexit tá sé chur brú go stras ar Theresa May agus Angela Merkel a réan is bagart é ar an gártas eachtaire agus dear an tált go mbeadh an bhirt bhaid níos cháirtiúlaí dá manameach Brexit ar chrocha ó sa gcéan. Tá pragmatachas caol chúiseach ag Theresa May ach an irid le Angela Merkel féin is inína chuí sagart iad bhirt as fréamhachaí cumadacha agus is figúrí móra iad I nán fearúil na polítíochta fiú agus iad an amrá ar nó. Ní léon nóíocht sa scéal sin mar sin leanthaí mé raí. Tá sin I chiarthóil I mbaile in Ohio darpanam Yellow Springs margheall ar iompar na bólíní go háirithe I le an chine ghoidim. Rair coitianta tá feici agan Somália áras-doch garum ar an talamh tar éis gread agus greasail cearta áil ó na pólíní agus slú fergach breanú ar bhuaile titim amach. Ach, níor hit cuasaí amach mar a mbeidh súil leis. Bhí pobl bhaile cho fergach díobh méid a tharla gur brisú ceannaire na bólíní as fust. Agus sampla é seo den chuíon ar féidir leis a bhobal tionchar imirt ar na pólíní. Sport. Ní minic mé ag caint faoi sport ach tharla an Super Bowl a réir agus bhí an bua ag na New England Patriots rud a chur iontas ar gachéine mar bhí Atlanta chun cín ar feadh nó chunaí fan géad den chluiche. Ach sa ceathrú tháinig na Patriots ar ais as neamhní agus in san tréimhse breise an breise fuair siad an ceannas fearr ar Atlanta. Mar sin féin dá mbeanó ar na tosaí níocha ach an raibh sin. Tom Brady á steacha ní is agam cá bhór
Brady agus sa Irin a bhaineh ach fuairsidé agus tháinig siad arás agus í an buach. Scéalaíonn bheag idir náisiúnta as an Líbéir faoi Emmanuel Dongo, rapálaí an cín sa tír sin a dionan a chuid rapála as caithí rochas lá na scéalaí. Agus fear sé atá ag fáil an ceannastear leithcheall agus in leith trom imrítear te gnáam. Tá Marine Le Pen rééis tú sa chur lena fecht a sucht ránachta ag gluich hacaí hóirí an phobal a chuis agus ag eisiúint wagartha faoi Islam agus Islamachas. Telefís. Níl is agam ceirdi an trais an níl sé feici agam ach dis is os is anam dó agus tá na me gur is stúrthóirí rá. Léirethóirí taréis éachtaíana sé sin tá siad taréis sreachlárachaí a chur sa chéadáid nó geal leis sna listí ráchorta fiú agus á chréile ag ceann de na mogulraí seachas stáisiún chabla. Tá aibrithe ag Clausan I danscail na teicneolaíochta margheall iad a bheith á gcóra sobair ag aibrithe gearréimhseacha atá teacht isteach na HANB. Ein rud eile le agam. Tá Maclean sa 3 bliain i California ag chur dlí Wells Fargo ag chur leithcheall is dócha ina le as ísocht dúiltúide margheall I a bheithas Guatemala. Robert Durst, tá creidsa go fearsin gur bhhair sesin a chiad bhean. Ach má sé, níl éon fianna se an. So tá Mary McCormack Hughes, drifúr na mrá, tá imethe gan 10 gan 10 ag lorug freagraí I le an méid a hála in 1982. Mílúna sa seo caite fellmharaíú ben I Queens nech a Howard Beach agus í bughuddar. Ní raibh éine cé waraí, ní raibh mór an fine se an, ach tá tar tréis teacht a raibh mó ionsaithe aige I gás na dhéile a bhí an chosúlis an mó ionsaithe seo agus tá siad táthar tréis sé a gháil. Tá Robert Schenk Kahn, má sé sin páiriocht an anim sin, taréis drama scríomh in 1 Building the Wall is anim dó, agus déir an dramadór gur scríomh sé an drama seo dhearg buile, agus coch ceart aige, fiúnach ceartar
agus nó drama faoin uachtar an nó faoin é téamaí scrían as an uachtaránacht. Tá díma lucht New York Times na léirheastóirí faoin tre nuair seo 24 Legacy. Agus é soléir ón tre gur scríomhú é mar sort feastal lucht tacaíocht Donald Trump. Ní éadach an taulaíocht ba thubaistí de chuid President Trump an tre seo a scriptáil. Gus déanach nó eile ba fógra telefíse é do Islamofóbia. Rinke, dámsa i Mrooklyn. Is compáint dos dámsóirí tá geistin seo as Israel níl an tanam an Batsheva beidir ach is anam mráis nach san Israel cibé óhad na haran scríomh an tíhar Last Work is anam dó agus in san tíhar seo rihin bhean a máil, duine si bug chutar a máil fean drama go léir. Ní léir go bhfuil go raibh an léirheastóir róásta leis an méid a chonig sé nó si. Deir sé gur saothar práineach é, gur saothar díanaar na céad faoi é, ach nach bhfuil sás a bháin. So sin iad na scéalta móra nuaíochta eilíne gnó agus eile don 6 lá feabhra 2016 agus tá súil agam go mbeidh muid a caint le chéile arís Sarawad. Idir an dálín guím ra dé ormh go léir. Slán.